E Halloween weekend aki na Stellaris Casino tabata fenomenal. Full e weekend aki celebrando Halloween. Anto caminda cu nos hendenan, nos clientenan tabata satisfecho di por a ricibi premionan, diferente premionan. Nos tin un cantidad di riba 80 di nos clientenan cu a haya un tote bag cu diferente cos den dje. Y e parti di mas fun e aña aki cu no ta tur ta tin mesun cos. E tote bagsnan cu tabata yena cu yen premio, incluyendo cuatro biaha punto logra forma. Pa nos ta un placer di por haci esaki, specialmente pa nos hendenan. Caminda cu e tote bagsnan aki tabata yena cu carchinan di bingo, tabata yena cu free plays, tabata yena cu un brindis tambe pa tur nos hendenan, ke men di algo total cu nos a haci akinan pa e Halloween weekend. Nos hendenan extra ticket pa e Deal the Cash cu riba djadomingo tabata campeon. Anto na lugar di cinco ganador cu tabata riba 8:30, nos a duna seis ganador e chance pa bin dilanti di e borchi aki. Na pa 9:30, na lugar di cinco ganador, shete ganador nos a saca. Y na lugar di cinco ganador pa 10:30, nos a duna un total di ocho ganador. Aparte premionan sin fin aki na Stellaris Casino y nos tin cu corda bo cu cos no a caba ainda. Pasobra esaki ta bira e ultimo luna. E ultimo luna pa bo acumula bo punto, pa bo subi di tier pa e grandioso tier basket. Caminda cu e basketnan e aña aki ta grandisimo, pero no esey so. Tin algo special e aña aki den e basket cu ainda nos no mag di releva. Pero si nos ta bisa bo cu e ta bay ta eye opener, e ta bay ta grandi. Y esaki ta pa tur tier cu ta bay hay'e. Sigui hunga aki na Stellaris Casino, caminda cu semper nos ta duna bo experiencia di ta un ganador.